What's up? Yeah. Yeah. Tani cherry yasekapa, tani mnana wasekapa, tani cherry yasekapa, tani mnana wasekapa. Fuck, up, nah, pick up, cheese, pick up, Yabo lo mnani uyancosa, any gift ndiyamthanda. Baby girl, cela uzapha, fike Kapa, ndabaxhasa, anengxaki enanaxhala. Baby girl, mna ndabhawa everyday, mna ndacinga, if I think wena uyatshaya. Fuck, eKapa, Bizolani, eKapa, anengxaki, eKapa, bayasithanda, bathi ndaqala, anengxaki, and ndiyazama, na, eKapa, kukho inani, eKapa, thatha one, ngoba uswaye. Ekuseni okay, ndicinge 16, bekuthini tyhini abantwana bayi-15, uphuthwayo tyhini uhleli nebitshi ukuhawu jita yena ubhityile ayinayi ebexhasa nasemini, ngoku ingathi yena ufile, uthi samheyitha, uthi siweak, thina siqubha emanzini. Sikapa sonke zithanda impuno, abantwana ye bonke benza kakhulu kuzini, funa ukuza ngaphezulu. Sikapa sondela ndome ndikuphuse, Sikapa sondela ndome ndikuphuse, enolunga tu xa sinokuba nguatyusa tom zemphuso. Tani cherry yasekapa, tani mnana wasekapa, tani cherry yasekapa, tani mnana wasekapa. Fuck, up, nah, pick up, cheese, pick up. La bonke banomona iKapa, bla bla ngemilomo iKapa, layi layi ngemilomo iKapa, bonke baringa ubuxoki iKapa, bathi lo mntana kanthandi iKapa, gcwala lo mntana nemthanda iKapa, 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 vele ndithuma abadala iKapa, ngoba ndiyibona umakoti iKapa, ebexhasa nasemini iKapa, mana kancane bashana iKapa, vela yashona amalanga iKapa, gcwala sibaphudla macala iKapa, gcwala sibaphudla macala zithanda impuno iKapa.